Khosung khat ahin, Vomsei le Ngamcha kiti gollhang ni hi ana kivop thei lheh jing lhon in, amani golcha hi Vomsei hi Ngamcha te khosunga hung chenglut khat chu ana hi un. Ngamcha te khosunga ahung chenglut uva phat, loi le gol phapen a anei, chule atohkhompi thei, akivop khompi thei, aloipa Ngamcha seh seh hi aumin, hiche banga chun Ngamchan jong Vomsei hi akivop theipi lheh jingin, amani hi jing niso patep in gamlen hi ana bol lhon jin, gamlen abol lhon jeh hi amani dinga kingailutna khat jong chu ana hi in ahi. Gam alen lhon teng, genthei hahsatna jouse athoh lhon jin, hijeh chun amani dinga kihethem tona le loi le gol phapen a jong ana kinei to lhon in, khat umlouna a khat jong che nomlou, khat jong khat umlouna a gam jong leng nom deh louvin hinkho chu ana mangkhom lhon in, amani hin nikhat hi in a aum lhon pen in, gamlen ding thu hi aseikhom lhon in ahile, mun gamla mong mong, khosunga ana kisei minthang, Nehlou Lhang Gammang Sung kiti, hilai muna gamlen ding chu ana sei lhon tan ahile, Vomsei in jong Ngamcha thusei chu pha ahin sah in, hilai muna gamlen ding chu agel lhon in, ahinla hilai muna chu koima gamlenga ana che ji lou, gamlenga ana che hon jong boina khat khat ana toh ji un, hiche seh chu hilouvin, hilai muna ana che ho, upa aching thei tahtah ho le gamlenga aching thei tahtah ho bou hilai muna chu ache teng, sa akap u jongle ahin lepoh thei un, ahinla aching thei lou jep hon hilai gammang sung chu ajot teng, boina khat ana nei teitei jiji un, hilai lhang sung chu koima in ana phah nom behseh lou. Gam nei achinga um dinga khosung mipiten ana gel jeh un, hilai gammang sunga mi konkhat jong gamlenga ana che ho, gam ahet lou jeh u ham, agam sungin ahen den ham, hethei louvin, jan khat jan ni hi hilai gammang sunga chun amah thah den jeh un, abang ni thum jou le, abang ni li ni nga jou le ahung kile doh jong ana um jeh un, hilai muna ana che ho chun jan khat jan ni a aum den ho chun thil boina khat ana toh ji dan u le, hilai gammang sunga aphat lou dan le ajotna lang jouse u, gampi gammang sung abona kibang soh keiya ana mu ji dan u, kidang ana sah dan u, hilai mun ana chonkha ho chun ana sei ji un. Hijeh chun Vomsei le Ngamcha jong akihoulim lhonna a chun hiche thu chu ahin seidoh lhon in ahile, Ngamchan jong, Bai, hiche thu chu einin jong ihet chet lhon a ahile, icheh thei jep lhon chu angaiyin, hijongle ima boina um ponte, len ding chu len ding ahi jenge, gammang sunga chun sa jong atam dan thu asei un, hiche seh chu hilouvin, agam le mol jong anop dan thu asei uve, chekhom hitin, camp mun kisun hitin, pansatna nei hitin, akhoh le gam hetna ding toh komin, gamgil jep jep mong chun hitin, apatna le lampi ihetna le ihaimil louna pen dingin, mun khat na chun camp kisun hitin, camp a pat ikhosat theina dingin, pangsa lhon hitin, kigong lhon hite tin, amani jong akihoutoh chet lhon phat in, hilai gammang sung Nehlou Lhang ana tinau mun chu gamlen ding chu pha ahin sah lhon tan ahi. Hitichun Vomsei le Ngamcha jong mi hattah le mi hangsan tah ma ahi lhon jeh in, achen lhon ding ma mun gamla ahi jeh in, Vomsei le Ngamchan jong jan a chun angaicha ding meithal hen leng, chempai, Chule neh le chah angaicha ding ho, torchlight hijongle ninglhing setna akisem lhon in, amanin jong jingkho avah lhah chip chip ma chun matah a ana kipatdoh lhon tan ahi. Khosung akhel lhon chu gammang sung alut lhah lhon chauva, ngahmun khat hi aphah lhon ahin, amani jong kichol ding ati lhon in ahile, hilai mun a chun upa mi thum hi ana kichol un ahi. Vomsei le Ngamcha jong upa ho thum in amumu uva chun, nangni hoilai jon ding, hoilang lhang len ding nati lhon ham? Napoh lhon ivet le mun gamla che lhon ding hile chun nakilom lhon e tin. Hichun upa hon jong amani dohna anei phat un, amanin jong gamlena dinga neh lou lhang atina mun lang jot ding ati lhon dan le anaivel a len ding ati lhon dan chu upa ho thum koma ahensah lhon tan ahile, upa ho thum in jong, hilang mun chu nache da uva pha hilou ham? Hilai mun a chu min boina khat khat jong ana toh ji un. Ahithei chan a hiche neh lou lhang gam chu koima in ichat thei lou uva, gamleng hon jong chihtheina a inei joh uva ahile pha ahi. Hilai mun chu aching le anei um dinga mi jousen ana ginmo u ahin. Ipi hile, che dinga nakigot lhon ahi jongle, chingthei lhon o. Koi popo, hiche gammang chunga chu gamleng thei lou ahin. Nachih thei lhon louva ahile, nangnin jong koi sakap umlouva, gentheina lentah a chu nahin toh lhon ding ahi. Chingthei lhon in tin, Vomsei le Ngamchan jong, henge, keini jong kigel lhah a kache lhon ahi, tia upa ho koma asei phat na chun, upa hon jong, hung vangpha lhon in lang, damsel a hung kile lhon o tin, upa ho thum jong khosung langa dinga ahung kumsuh paipai un. Akumsuh jouvun, amani golcha jong gamleng dinga neh lou lhang umna lang chu ajon lhon tan ahi. Hitichun, amun ma agamlhat toh ahile, lampi dei banga anop lou jeh in, amani jong dei banga ahat thei lhon pon. Nilhah lang nisa alhum lhah jou, khojin lhah ding kon ahin, neh lou lhang atinau mun chu agalhung lhon in, alhun lhon jou ahin, gam le mol aumdan le neh lou lhang mun alut lhah lhon jou a pat, nikho umdan ho jong ajat chom in, ajat chom seh hilouvin, amun jong avot jin jin in, hui nun dan le thing na lou na ho ahin dan jong, min a mu dinga akilahna thei khat jong ana um in ahi. Hichun amani golchan jong mun nai jep tin, lampi akihai lhon louna tin, camp mun hi anai jep ma asong lhon in, hiche camp mun a pat pansatna thei ding le achung langa gamlena thei ding tin, amanin jong khojin lhah masang a chun camp chu ahin kisun lhon in, khojin lhah nung ahin ahin kisun chai lhon phat in, neh ding ima akihon lhon in, amani jong gamma ahet lhon lou jeh in, an aneh jou lhon ahin, kichol ding lah anop lhon lou jeh in, camp mun anai vel lah a, thakhat tin a kigamlha beh louva apang khom lhon in, vacha hihen lang, gamsa hijongle ahin hol lhon in, amanin jong jing ngan ding hi gamsa neo khat hi ahin mu lhon in, hiche gamsa chu akap lhon in, camp mun langa ahin choi lhon in, jan a chun aboipi lhon in, jing ngan dinga akoi lhon tan ahi. Hitichun, jingkho avah lhah jou ahin, gamsung lah chu adap jin jun in, vacha neo kiti himhim ahampoh thei aumpon. Thing na louna, thingdoh ho alet thei val jeh in, jing nisa soh jong akimudoh pon ahi. Hitichun, amani golcha jong athodoh lhon jouvin, golpa, amun hi akisei bangin, nom jong anom in, hinna hu jong nomdom intin, tahsa langin jong nopna le hatna jong um intin, agamsung jong akisei bangin, anei acheng um dinga tahsan ahi e, tin Vumsei chun aloipa koma asei tan ahile, Ngamchan jong, Golpa, hiti ding ahi, amun le alhang ho jong ivetna ahile, gamdang mun toh te thei ahipoi. Hilai mun hi neh phah le phah phah ahilou jeh in, khosung mipiten neh lou lhanga ana sei u ahi, tia akihoulim pum lhon a chun an aneh jou lhon in, amani golcha jong gamleng dinga hin janteng atouna mun lhon ding le gamsung ahet lhon a tin, gammang sunga sahol toh koma avah lhon tan ahile, amanin jong gampei gammang sung lah ahin chot lhon jou ahin, gamsa keng nung thah seh seh hi gampi sung lah a chun adim jing un, ahinla gamsa kiti akimudoh jou pon. Ganhing neo kiti himhim ahampoh thei aumpon. Gampi sung chu athip jen jun jengin ahi. Hitichun amani golchan jong gamsunga gamlenna ding, janteng atou lhonna ding mun chu akivet lhonin, sakeng nung ahoina pen le sa atamna ding pena agel lhonna mun chu thamsung lah khat hi ana hi in, hiche thamsung lah a chun thingphung jong aning hoa alen thei lheh in, thingphung noi hoa chun nang jong atam lheh jengin ahi. Amanin panmun akisun lhonna agal jep hi munjang khat jong ahin, hiche munjang chun apan lhonna alangto in akhen lhon ahi. Munjang agal lang le khat lang ning chu aningto a, apanna noi suh hi thamsung lah ngen ahin, hiche thamsung lah le aning ajet ve chun sakeng nung atam jeh in, alangto a pangse dinga akitemtoh lhonin, nilhah lang amanin jong khojin lhah ding kon lang ahin, an ne dinga kemmun lang jona ahung kile lhonin ahile, kum sung khat hi ahin phah lhon a, lam ajot puma akihoulim pet lhon laitah ahin, agal jep lhon a pat thil gin hi nang lah a pat ahin cha lhonin, amanin jong aum lhonna a pat thipchetna angai lhonin, thil gin ajah lhonna lang chu ave lhon tan ahile, avet lhon toh kitoh a chun nang ho lah a kon golpi kangset mihem tan tibep khat hi aumna gal lang lhon a, alamlhah lhonna ding mun a chun hiche golpi kangset chu ahung kithol tan ahile, amanin jong golpi chu amumu lhonin, akichat lhon vangin hiche golpi chun alamlhah lhon jeh in, golpin eilamlhah le thilpha akithoh ngaipoi tin Vumsei in ahin sei toh kitoh a chun, Ngamchan jong, Golpa, hiche golpi khu that jing hite, itha louva ahile jan teng gam ilen teng sa ikap lou teitei ding ahi, vang akidong ngaipoi, tehse hon asei bang un tin. Hichun amanin jong ameithal lhon chu alut lhonin, hiche golpi kangset chu ol ol a ahung kithol pet laitah a chun, amanin jong nang lah khat ahin galkhel a, hiche golpi chun alu chu ahin chuhdoh toh kitoh a chun, golpi alu jang laitah a chu akap lhon tan ahile, Vumsei chun angong bul laitah chu akhahpi in, Ngamcha chun adeh chang laitah hi meichang a chun akap kha tan ahi. Hichun golpi jong akom ajet lah a thing nalouna ho chu apum le amei a avei lhu lah lah in, avei lhuh toh kitoh a chun golpi chu athi masangin gamsa ham banga khun aham tan ahile, gammang sung akithong jengin, hiche golpi aham dan chu Vumsei le aloipan jong kidang asa lhon valin, gal a pat a chun hiche golpi chu apum vet thon ahile, chomkhat jouva hin golpi kangset jong alamlhahna mun meichang a akap khah lhon jouva, nang ho avei lele jouva chun amun a athi paipai tan ahi. Hichun amanin jong ol ol a chun ngulpi umna lang chu anai phei lhon in, amun alhun ding kon lhon a chun, ngulpi alujang laitah chu ave lhon in ahile, apum lang toh te dingin, hiche ngulpi alujang laitah chu ajem aum in, mina vet dinga jong ahoi lheh jengin ahi. Hichun amanin jong alamlhah lhon ding mun ahei lhon jeh in, ngulpi chu doncheh in neilouvin, amanin jong ngulpi chu kom noi langa thom sung laka chun apailha lhon in, camp mun lang chu ahin jo lhon in, Vumsei chun Ngamcha koma chun, Gulpa, i gulpi tha hi gulpi tahtah ahi natem? Ole, alujang laitah kavet a ahile ajem aum dan hi. Ole, i tha khel lhon ahi dem, tin adong tan ahile, Ngamchan jong, Gulpa, mina mu dinga kilang gulpi chu tehse hon asei ngai bangin, gul in eilam tan le thilpha akitoh ngai poi tia ana sei jeh uva, hiche gulpi chu kithat jo ahin, ipi dinga kiboisam dih ding ham, tin, an neh ding lang joh hi mano hite, tin, amani gulcha jong camp mun langa chun ahung kile lhon in, camp alhun lhon jou ahin, Vumsei le Ngamchan jong camp sunga an akihon lhon in, amanin jong kipah tah a chun an ane khom lhon in, gam alen ding thu lhon, sa akap lhon ding dan thu asei khom lhon in, abang le anui ji lhon in, sa akap lhon ding dan alunga agel lhon in, atha anom lheh jeng lhon in ahi. Vumsei le Ngamcha lung kitoh tah a anui khom lhon le an aneh khom lhon chu ajona ahitan ahi. Hichun amanin jong an aneh jou lhon in, angaicha ding thil ho meithal hihen lang akisuhtup lhon in, gam alenna ding mun lhon lang, sa achan lhon ding camp mun akidol lhonna lang chu ajon lhon in, amanin jong camp akisonna mun lhon aphah ding kon lhon in, Gulpa, hung vangpha o, hung kap teitei o, tin khatpan jong, nangin jong hin kap teitei o, hung vangpha o, tin lhahna akinei to lhon in, amani gulcha jong apan mun lang lhon chu jon dingin akikhen lhon tan ahi. Hichun Vumsei jong apan mun alhun jouvin camp chunga akaldoh in, Ngamcha jong apan mun alhun jouvin thingleh chunga camp chunga akaldoh in, alang langa sa chu jan khothim lhah nunga ahin chang lhon tan ahi. Hitichun gamsung athip chet in, amanin jong gamsung athip chetna banin sa ahoisan gin le amani lang jona ahung ding thil dang gel louvin sa ahin chang lhon tan ahi. Hitichun jan jong ahung sot cheh cheh in, jan sot nung ahin sa ahin chan jing lhon laiyin, amani lang jona sa hoisan gin le sa kiti hemhem ahung tapon. Alangkhat a Ngamcha jong apan mun a kon sa hoisan gin angai jing laiyin, mi khat hin gal a pat ahin thim vet banga ahe jin, aman jong avet le thim noi lah ahi jeh in, aumna gal a thing ninga kon ahin ve a tabanga ahet jin amun chu torch light a kho ding la, ajou gancha hung hen lang, sa kap ding hung kha le kachan lou ding ahi tin, kho la akho ngam kit pon. Chomkhat tabang aum lhah jou ahin, angaima banga chun aman jong mi khat hin avet banga alunga ahin na jing tan. Hiche seh chu hilouvin, aumna gal jep ma thingphung noi lah a nang lah ho chu mi khat hin ahin chot po a, ahung kipal peh banga chun nang ho gin chu ahung poh thei thu in, Ngamchan jong angai in ahile, gamsa toh kilou asah pon, aman jong gamsa toh kilou asah lou vangin, hiche hoisan chun ama umna kom ahin phah thei lou toh, aumna gal jep ma pat nangho aha poh gin aha jah val phat in, aman jong asuh suh suh tante, sa ahile kihechen intin, ahilouva mi min eivet tabanga kahet hi, ahitah jongle kihechen tante, ipi momo ahidem tin, a torch light chu ahin on in, aman jong aho tan ahile, akho toh kitoh a chun numei mi khat hin asam kailha jen jun pumin, amai tang dehduh a, amai keh khat lang seh seh hung dahdoh a, thingphung panga kon thing chu ahin kol a, ama umna lang sang ahin vet chu ahin momo in, hiche numeinu chu akhut tin chu asao jen jun in, akhut tin asao seh hilouvin, akhut le amai soh ho chu adang dehduh in, aman jong hoitah a amu lou jeh in, amit chu anoi phan, hoitah a chun torch light a khon aven ahile, thingphung panga ahung dahdohna a kon a chun hiche numeinu chu ana um tapon ahi. Hichun Ngamcha jong akinglap jengin, amitlha ham hilou ham hethei lou khop ma chun, iti akho lele a thingphung pang chu avet lele vangin, aban chu ima amu tapon. Ngamchan jong athah a chun torch light chu ale than, athilmu chu agel in ahile, amitlha hidinga la agingcha pon. Lungdong tah le sahusan angai jing laitah in, kining louva hin huise ahung nungin, hui anun toh kitoh a chun go hi ahung julhan, van jong ahung gingin ahile, kidang asa lheh jing lhonin, alangkhat a Vumsen jong hui ahung nun toh kitoh a go ajuh lhah chu agel le, kidang jong asa in, kidang asahna banin, tu go juh phat jong hilouva, iti gamma sunga tulai tah a go jan sot nunga hung juh ahi tadem tin, ama jong akigel pum a chun, tujan hi sa hi kikap le akilom tapoi tin akigel in, alangkhat a Ngamcha jong go juh noiya atouna muna chomkhat tabang hi atou jing pum a chun, aloipa panna lang chu agal vet in ahile, hiche pettah a chun aumna sung chu hui ahung ha nun cheh cheh in, hui nun chun atouna thingbah seh seh chu ahin mun in, thingbah dang ho chu aven ahile, akiling kiti aum pon, ahinla ama touna seh seh chu thingphung chu aha kilo lheh jingin ahile, ama jong dei banga atou chah jou tapon. Thing khat chu akikol in, ameithal chu anung langa akipo in, thing chunga apansat pet laitah hin, aumna noiya pat numei khat hi akagin ahin chan. Aman jong torch light a kho ding la thing chu aha kiho val jeh in, kho la akho kit thei pon. Ama jong numei khat akagin chu angai in ahile, numeinu chu alhaset kal chu ahin hen. Hichun Ngamcha jong thingphung akituh chah khetna kagin le huigin ho angai jing laitah hin, hui nun chu ahung thipchet in, athipchet jou ahin, ama jong anoiya pat kagin ajah chu hui thip toh kitoh a chun athipchet tan ahile, ama jong akichatna ahung ol domdom in, goma ahat val jeh in, aman jong kumlha a aloipa umna lang jot ding agel lhan, thingleh chunga pat ol ol a ahung kumlhan ahile, akumlhah toh kitoh a chun agal jep ma pat thingphung koma numeinu amuna a konin numeinu chu ahung kap kit in ahile, Ngamchan jong kicha tah a chun torch light a akhon ahile, hiche numeinu chu adeh chang laitah le alol chang laitah a chu ahom dehduh in, meichanga kikap banga ahom phat na chun, amaisu le atahsa put dan ho vet ngamsan ahilou jeh in, Ngamcha jong akichat toh ahile, ama jong aloipa umna lang sanga ahung jam phei in, ajam toh kitoh a chun anung langa pat numeinu kagin chu anung lele a pat ahin chah in, ama jong akichat val jeh in, ahatna thei chana ahung lhai in, Vomsei jong thingleh chunga apanna a pat aloipa umna lang chu hui anun vangin, aman la aja mong mong pon. Hui nun gin ajah lou toh ahile, goma ahat val jeh in, ama jong go noiya chun atouna a pat aloipa umna lang sang agal vet tho lai tah ahin, aman jong kining louva hin, aloipa panmun anoi jep langa pat hiche gamsa alhai gin chu gal a pat kithong jen juna ahin jah phat in, aman jong ameithal chu aluhsan akoi in, atorchlight le ameithal chu asim beh in, Ngamcha jong aloipa umna lang sanga anoi langa pat ahung jam phei a, apen toh atho puma akichat val jeh in, aloipa chu akou toh athon ahinla, Vomsei chun aloipa pen gin himhim aja tapon. Ajah lou seh hilouvin, aloipa ahung lhaina toh kitoh chun sakhi khat le achal khat hi ahung lhai chu ahin mun. Achalpa chu amasanga pang ahi jeh in, aman jong go juh toh ahile, hiche beh hi kakap lou le, tujan hi go juh toh sa kikap lou ding ahitai tin, aman jong achalpa gal a pat torchlight a akhodoh a ahung lhai chu meithal a chun adoidoh chen in akap tan ahile, akap toh kitoh a chun sakhi achalpa jong anoi langa nang lah a chun akile lut jengin ahi. Hichun Vomsei in jong apinu chu ave kit tan ahile, avet toh kitoh a chun hoilai kah a chu mang ham amu tapon ahi. Aman jong sakhi achalpa alen jo akap jeh in, athanop toh ahile, go juh noi a chun apanmun a kon akum lhan. Akum lhah jou ahin, anoi langa nang lah sunga asakap akile lhahna lang chu ajon phei in, aman jong amun kom aphah phah in, thisan hi ahin mun, thisan chu nang lah chung chu adim jen jun jengin, aman jong akile lhahna mun chu aven ahile, avet toh kitoh a chun aloipa tahsa chu ahin mun. Aman jong aloipa tahsa ahin mu mu a chun, adinna a kona akinglap jengin, aman jong ameithal asep lhan. Aloipa chu aven ahile, alol chang laitah, ana kap khah pehna a kon thisan ana kai lhah a, akam a pat thisan phabep pi hi ahung doh in, amai le atahsa chung ho chu thisan akai jen jun in, aloipan meithal ahin kiput puma, light vah louva, ama lang jona kithopi ngaicha a ahung pen a, ama umna lang ahin del chu, aman gamsa mel a ana mu a, hiche gam thilha nu chun Vomsei chu alung le amit chu asuhbohpi a, gamsa mel a amusah a, hiche cheh chu hilouvin, anunga apinu amu chu hiche thilha nu chu ana hitan ahi. Aman gamsa mel a amu a, abil le akhohetna le amit ho asuhbohpi jeh ham, ahiloule aloipa tahsa chu hiche thilha nu chun amanchah ham, aman ahetlou jeh a aloipa akap khah jeh in, aloipa chu akoldoh thun, amit a pat gamsa mel a amu chu gamneite bol ahi ding ahet phat in, ama jong, Golpa, ipi dinga kei umna lang sanga nahung jam ham? Hung jam hih le chun, ken nang hi natongkha pong katin, dama ikinungle ding ahin, ipi dinga kei umna lang sanga nahung jam ham, tin aman jong aloipa akap khahna chu agel in, akichat toh ahile, bol ding vah ahelouvin, aloipa chu akolchah khen in ahile, hiche pettah a chun aumna ning langa pat numeinu gin khat hi ahin jan. Hiche seh chu hilouvin, nui gin jou le, hiche numeinu chu lhasetah a ahung kap jin, aka gin chu hui anun a, go ajuh vang a chun avel chung le alhon chu akithong jingin ahi. Hichun Vumchen jong thil umdan dih thei jah lou phat in, aloipa tahsa akol pum a chun, Golpa, kahetgil jeh a meithal kana lha kha ahitai, nei ngaidam in golpa, atin. Aman jong aloipa chu apon, camp mun lang chu kino tah in ahin jotpi in ahile, aloipa chu atahsa meithal a kikap kha ahina bana, athi jou jou a chun aloipa tahsa chu atah deh duh in, thisan ma aha put val jeh in, ati chu avot lha jin jun in, Vumchen jong aloipa ahin pu a, camp mun lang ahin jotpi pen ahin, anung langa pat hiche numeinu nui gin le ka gin chu ahin ja jingin, aman jong anahna ahin, camp mun chu ahin lhut jou ahin, camp sunga aloipa tahsa chu ahin lupseh in, aman jong pon khat chu asilpi in, aloipa tahsa le amaisu jong ave ngam tapon, ati akithing lha jingin ahi. Hiche pet laitah a chun, camp ninga pat ahin, numeinu anui gin hi ahin jan, anui gin chu toh kitoh a chun, numeinu chu lhase tah a ahung kap kit in, aka gin jong chomkhat jouva hin ahung thipchet in, athipchet jouva hin, Vumchen jong ameithal chu akituh chah khin in, aloipa chu vet jong avet ngam lou jeh in, anung ngat puma camp ninga kon numeinu hosan gin angai laitah in, camp sunga aloipa tahsa chu ahung kithing deh duh in, aman jong aloipa tahsa akithin gin ajah jah in, kicha tah a chun akile hih in, aloipa chu ave tan ahile, avet toh kitoh a chun, aloipa chu alupsahna a pat ahung kitung doh in, ama lang ahin ven ahile, amitchang chu thisan banga hun asan the thun, akam a pat thisan jong theng louvin, thisan chu ahung kai lha jin jun in, alol a pat thisan mat deh duh pum a chun, aloipa chun ahin houpin, a-o pi lip lup pum in, Golpa, ipi dinga nei kap ham, ipi dinga nei kap ham, tin aloipa chu abang le ahung nui jin ahile, a-o chu athup thum a aum in, hichun Vumchen jong akichat toh ahile aloipa umchan aven. Aman jong kicha tah a avet pet laitah a chun, abang le aloipa chun, lhase tah a chun, Nang le kei in ibol khel tai, ipi dinga nei kap ham golpa, tin abang le ahung kap lha go jin, abang le a-o chu pi lip lup ma ahung nui jin, hiche chu Vumchen in amu mu a chun, akichat toh ahile, apet pet na chun meithal le torchlight akiman in, camp sunga pat ahung lhai doh in, alhai doh jouva hin kinung hei talouvin, khosung lang lampi chu thi del a ahin del thon ahile, camp mun a pat ahung jam jing lai in, songlei lah mun khat hi ahin phan, ama jong akichat bal jeh in, athaneisan le songlei lah jong don louvin ahung lhai in, alhai pet laitah hin, anung langa pat ama alhai bang banga lhai gin ajah phat in, ama jong athah beh a chun, ahatna thei chan a alhai in ahile, songlei lah chung chu ahin kilho pel in, ama jong anung langa chun poh lah a achun ahile, achuhna lam a chun songlei lah ahi jeh in, alu chu songa ahin kitah kha in, ama jong alhuhna mun a kho ahe pai pai tapon ahi. Hiti chun, phat chomkhat jouva hin, Vumchen in jong kho hi ahin he mang phulphul in, aman jong kho ahin het mang phulphul ahin, amit chu ahin hahdoh in ahile, alu chu na deh duh asan, ol ol a chun ahung thodoh in, athodoh toh kitoh chun, amasang chu aven ahile, songlen tah chung khat a aloipa chu thisan kai jin chun pum in, ana tou chu ahin mumu in, Vumchen jong akichat toh, alu natna lang hepha louvin ading doh pai pai in, lampi langa chun ahung jam kon ahile, aloipa chu upi litlutna chun ahung nuin, hoilai chan najam got ham tin, aloipan ahin ho toh kitoh chun, Bumsei jong athanei suna ahung jam in ahile, ama jong anahna a chun, amaho Joulam gam mun, lamlen khat mun hi ahin phah phat in, lamlen a chun jong kinga talouvin, athanei suna ahung jam tan ahile, aman jong jingkho avah lhah ding kon langa hin, ahung lhon lama aloipa toh akichol lhonna, kem chunga upa ho thum ana umna mun chu aphah phat in, alel toh achol toh ahile, aban lhai be ding jong angap tapon. Kem chunga chun akitungin, ahung jamna lang chu aloipan a-in nungdel khah ding ham tin aven ahile, aloipa la amu tapon. Aloipa amu lou phat in, ama jong akichatna apat ol ol a chun ahung hai nem in, ahai nem jou ahin, kem chunga chun akingai lhan ahile, alel val cheh ham, alu chu anat val cheh ham, akingai lhahna apat a imu lha pai pai in, a imut lhah jou, chomkhat jou ahin, amang ahin, aloipa toh kem sunga ana um in, aloipa chu aven ahile, nidang toh bang louvin, amaisu ajat chom in, aloipa chun ama chu ahin houpin, Golpa, ibol khel lheh jing lhon e. Gammang sunga eilamtan lhon golpi itha nu chu golpi maimai ahipoi. Hiche gam sunga gam ngahte ahi jeh a, ama chu gamsa mel le gol mel a ahung kilahna a, einin itha lhon jeh in, nang le kei khat penpen amuna hi ithi lhon ahin, nang themmo ahipoi, golpa. Kalim le kamel a nahin sukicha jong kei kahi tapoi. Gamneinu ahitai, golpa. Kei kathi jeh a nang dama nakile doh ahin, damsel in katahsa jong hinle nung hol da tauvin, mu jong neimu tapouvin atin, nagenthei na bep diu ahi. Katahsa hi hung nung hol da tan golpa, tia asei jouva chun akhohetna ahung kikhel in, upa mi ni hin ahin kou gin le asap gin mangphel phul a ahin jan. Hichun Bumsei in jong ana ana a chun kho ahin hen, amit chu ahahdoh in ahile, akom laitah a gamleng upa mi ni in kem chunga ana kijam lha a, khohelouva ana imutna chu a-in kaithou ahi chu ahin het phat in, ama jong akijamna apat athoudoh in ahile, upa teni chun thil umdan adong lhon in, hilai muna a imut dan chu adong lhon in ahile, Bumsei in jong thil umdan le aloipa athi dan le ahetkhel a akap kha ahi dan ho, agamlenna mun lhon ho chu ahetsah tan ahile, upa tenin jong hiche gam mun chu gam phatna sung ahilou jeh a, gam sunga gamsa tailou thil dang aum chu koima in akitong kha ngaipoi. Chule hiche mel a ahung kilang ho chu gamneite hi teitei ji ahi tin, upa tenin asei jouva chun, upa tenin jong, ahile naloipa atahsa chu tun ama hi ganung poh taute, chuti hiloule iholmo paipai diu ahi tin, Bumsei in jong amanga aloipan asei banga chun upa teni chu aseipeh tan ahile, upa tenin jong thil umdan chu agel lhon in ahile, Bumsei in asei chu atah ahi ding jong ahe lhon in, hijongle mihem chankhompi khat gammang sunga atahsa jong kiladoh louva aum den ding chu nommo asah lhon jeh in, Bumsei jah a chun, ipi hile, nakem mun lhon chu jon u hitin, naloipa tahsa chu gave pot phot u hite, aumlouva ahi jongle khovah sungin hung kiledoh nau hite tin, alangkhat a Bumsei jong aloipa a-it laitah ahi jeh in, alel lheh vanga chun upa teni thusei chu anom in, amahon jong nehlou lhang mun lang chu ahin jon un. Sun kim don ho ahin, camp mun chu agalhung un ahile, alhun jou toh kitoh ahin, upa teni le Bumsei chun camp sunga aloipa tahsa alupsah chu ave un. Avetna toh kitoh chun alupsah nau muna thisan hi akai thang jen jun in, ahinla aloipa himhim chu amu tapouvin ahi. Hichun upa hon jong, hol hol da taute, akidalhahna muna aum loule imudoh tahsan umpoi tin, amaho jong khojin lhah masanga khosung langin ahung kile paipai tauvin ahi. Hitichun Bumsei in jong aloipa a-it laitah, hiche gammang sunga atahsa ale nung pohdoh theilou dan agel in, achaina pena an aneh khom chu agel in, aloipa angai lheh jengin ahi. Thusim akichai tai. Aban ana ngah kit u hite, nabonun mangpha.